Hayibo. Kade belindile. Classic man. I'm a classic man. I'm a classic man. I'm a classic man. Hayibo, ilesiphiwe esinamandla engasithola esigulisa ngekhanda. Mengathatha ipeni nephepha ukuhlanya, kuvuka nangamandla. Ngiphilela nokucula njengesidakwa esisebenzela utshwala. Bengidiso besho ngokuphasha engathi izinqe qeda kunwaya iy'nkomo zabo zachithwa kwephala qeda kudla igwinya. Phela baningi engibadlile egemini, ngiqeda nakufika ngibasabika amaphandle ama-flow ngibakhiphela ibeyili. Beza ngobuso obushwabene engathi ijwabu elingasukiwe. I-classic man eza nokucika abantu bathi leli vesi ngilidonsela ubhoso-ke abalizwa-ke lijulile-ke bathi uJesu wasidala-ke sowucansi. Lento umdidike njengengoma yami mina umbhidike. Jabisa amakhehla iphathaphatha ingoma eyadla unyaka. Lesi siqala abantu bayajabula mangikhipha umsangano. Babethele ogudwe njengoJesu elengakwisiphambano bazongizonda bayoze bexole ngenankinga nabo. Cause mina ukubhala ingoma kulula. Hayibo. Kunjengokuthi ufice isangoma esigodlweni siphula. Ngifaka i-spice njengoBrian obegula. Mangiqeda ngiyigoqe ikhiphe i-taste imnandi kwasamusa. We, ngiyakutshela nje isandla engazalwa ngisigoqile ngifumbethe isiphiwo sami ithemba lami kuthi inhlupheko yoqedwa ikhono lami bavala impumelelo nangemithi ngisho ekuzameni kwami abangifunela into enhle kusuka kudala ngifike ekuzaleni kwami banomona kusenani kodwa vele bayibhukubhuku ngiqala uchuku nenhliziyo encane yahlula nebhunu ngisebenza ngabantu so i-crowd kumina ntwana umlungu and ukubhala idisa kuthatha isikhathi akuliqedi nosuku baningi bengizama behluleka kunyuka kusinda kuyehla njengengxabano yanyaka wonke yephara nogeza bethatha ama-chance ngokungidisa be-end up ukujeza ngilo mthwalo kubona njengomgexo wafakwa amaveni namabhazi ahlekise ePietermaritzburg enhlanyeni enanda wek imahleka sayikitaza ekhwapheni nakulo mhlaba oyichidiso lezo balifaka ephepheni ngantshela ukuthi ngizobuya nginisabi nonke anginqeni cause mina ukubhala ingoma kulula kunjengokuthi ufice isangoma esigodlweni siphula. Ngifaka i-spice njengoBrian obegula. Mangiqeda ngiyigoqe ikhiphe i-taste imnandi kwasamusa. We, ngiyakutshela nje cause mina ukubhala ingoma kulula. Kunjengokuthi ufice isangoma esigodlweni siphula. Ngifaka i-spice njengoBrian obegula. Mangiqeda ngiyigoqe ikhiphe i-taste imnandi kwasamusa. We, ngiyakutshela nje.